wa Mwali, mulio ndani na mwendze, ha utukufu wanyu na daraja zanyu zontsi pia. Imabeya pia ya siasa na tsi ya siasa, ya dini, kafadhalika ya ankiba, na izo rizenshiu, na izo rizifaliku, umeso wendelea. Be kabla mi urenga mrongo wangu kwezi, de umbushiriani idi ndjema baisha ya iviri be idi raha kakoma, mana nguwo ya shitata, nguwo wandru wa continue wafungao, Mungu ajaliwa madje shitata sho handru, rike harumwa usalama watru kamba de urenshiu rangu siku zo. Mahususu ya Komori, hususwani ye isiwa sha Mwali. Ngerindao miheso kamili ramalidze imanda ya gouverneur ikao amba de harumwa isiwa sha Mwali, hata harumwa na lera wano renda wano. Lazima imawatwani wa Mwali, wa siasa wa Mwali, wajitamuke harumwa iwakati zinu, hususwani harumwa zilera zinu. Kwezi, ndjo pendza nisheledze mwa hindru mtiti, rangu shisiwa shatru shino, harumwa intsi yatru ino, raka harumwa autonomie interne tarawasuli leo. Imwali iviri maludja mengi, madziro. Maludja ikao amba kayapva nafasi isiwa sha Mwali ta wakati moja. Nikadi wakati ya autonomie interne, particulièrement wakati ya yezi ya Said Mohamed Cheikh. Zo tsi zirongowa, tsina ulisha zirongowa, na mi ntsi dongo zirongowa, mana de beshira de tare, yo de lazimu isome meso rindao. Isiwa sha Mwali shitambiha wakati mwengi, shidhulumiwa wakati mwengi, shibuhudhu wakati mwengi, shifanywa lafudhu nyengi ndziro, ikao amba za cumulé fikira ndziro nyengi hata leo. Ridja wakati radja harumwa indépendance wa Mwali wa encaissé udziro. Wakati Ahmed Abdallah, runo udziro wa Mwali. Ridja wakati Ataki, runo udziro. Ridja wakati Djohar, runo udziro. Be wakati izo, wandru wadja wahadisi, waelewa namba zo zapvira pia izo. Izo labda de pvwentsi ya kashidzani, apvasa no ngeritsaho Komori ya nyumeni. Komori ikao amba kaina udunga i siasa ya shi fasciste ikao amba yaka menona Said Mohamed Cheikh ya ubuni ya masiwa matiti na midji mititi. Na izo na mswamihi wangaridja muzike mana wanyu, mndru wanyu, wanyu mbenda mumbe ulibwa ikao amba kawasi mstahiki, haina namna ya hako traité wa Komori. Na wanyu ngomdjuwa namna mtraité ni wanyu wangazidja. Kafadhali kawasi masiwa matiti ya baki Maore na Imwali. Kwezi, ridja wakati Ahmed Abdallah, ngomdjuwa ndrongoo za Ahmed Abdallah zifanya harumwa intsi inu, hususwani harumwa isiwa sha Mwali. Ridja wakati Ataki, wanu ngwadjuwao. Ridja wakati Djohar, wanu ngwadjuwao. Wa Mwali wa encaissé. Imbwana yapvingwa ya Ikomori ino rienshi uta leo, imishindziano ya kentsi yano, yano yadja ha nguvu na fikira, na namna ya ufikiri ya Mwali, esprit ya siasa ya kupvinga isiwa sha Mwali, na zimbwana Mwali kupvinga de zendesa Ikomori ino, en tout cas, de ya hentsi mishindziano rilio nayo hata leo. Mbwana ikao amba zihandisa harumwa équilibre des îles, iyo kotsashilo mana Imwali kodjipara en marge ya Komori. Ridja harumwa situation ya autonomie, na tournante toujours le, wa Mwali wapare place yao ya wastahiki, mana utiti wa shisiwa shao na ushashi wanadamu wao, ngotsongeza ngwalatsao bahati ya zaki zao, ha ubone fude mana wawana, buke mishindzi ya hifadhwi imasiwa baisha matiti ili wapare na unafasi ya baisha mshashi, wa udjifikiria na udjiswalifia. Iyo de mana radja tarawaswili pvapvo. Pvapvo rikarielewa namba izo zapvira, wakati ya autonomie interne, na au début ya indépendance, izo ngeriswamihi, riswamiane rende harumwa Komori ya nyumeni mpvia. Ikao amba wa Komori wakentsi, wontsi wahadisi wafanya mishindzi, ikao amba ya idiko lazima i Komori mbi harumwa kawaida ikao amba kila shisiwa shisodjipara. Shisodjipara rabuzi mana shisoruma, shisodjipara rabuzi mana shisodjiswarifia. Ndrongoo ikao amba i période yangina. Be mana ndini leo ritriyao dutu makaza djandjema. Imana deno. Ndo ukamba wandru wafikiri amba Komori ino, i Komori ino, wao nde lazima itrangulie. Wanu warongolwao ma suprémacistes wa Ndzuwani kamba watanguliwa na Sambi. Waelewa amba yezi wahikana ika wanaodjo wala ilazimu wafanye taratibu pia wabaki, mana iwastahiki ndo wao watangulie masiwa. Wandru wao wadjafanya fitna. Wafanya fitna dibwavu, warenge intsi leo waitria harumwa msiba mdziro. Ngeringiao mfumo mwezi 23 ye mfumo mbili kabili. Karisi djuwa raha zidjo lawana imiheso yo be ngeri sûr amba Ikomori au ndrongoo Imwali ngenda renge sura ya nyumeni ya peu orana yora yenshi. Ngedja ripare magouverneur imiheso, ba ngasi kundra djo ripare ma président wadjo tsaha warenge yezi wabaki ha nguvu. Hasibabu ya kamba wafanya sharia sha ndrabo, ngwaminu zindrongo za ndrabo zao zo na unafiki wao, ngwadjihisi amba Wakomori ngwawazulufu urude wao, au ngwawajinga urude wao, au ngwapvendza uyezi urude wao, au watsokubali ndrongo zao. Isababisha leo amba ilazimu renge mlongo ritahadharishe rihambiye Wakomori. Hususwani ndo wa Mwali leo ndo narongoza. Ndo ukamba rifanya mbwana ndziro trawaswili pvanu. Mali nyengi zende, nguvu nyengi zende, ankili nyengi zende, hata wanadamu ne ngopvo wanda. Rabidi. Uwono inamna marahanda waka, ugouverneur wao, waka na yezi, uprésident wao, waka na yezi, uko swarifu, na sirikali uko swarifu. Uwono gouverneur uno leo ulio nao, wa entsi wa uri Mwali shino shaba, ulio amba wo nde contremaître, udongo wa arranger na urengeza na uvuna na uveleha. Zindrongo zo para sifanya comparaison zozo mbili. Leo jusqu'à 24 heures, ngona wakati wa ufikiri, uyelewe, ucompare ndrongo zo mbili, ungalie ilio bure na isiwa sha Mwali, kabla ungalia zina faida kinafsia zao. Imwali ino fanywa mbwana ndziro, halisi. Mengoni mwazo, baho mwenye hudzaya. Monsieur Fazul, Mungu namrehemu amladze pvwano pvwema. Mndru ikao amba amarqué histoire ya Mwali ya siasa. Afanya discours ikao amba, iyo mengoni mwa discours ndziro ikao amba, sheki kasi pardonner. Nako mrongoza onese mba Mwali sho shiswa ude masiwa baki nge shitahikiu, shivingwe ude namna masiwa baki yavingwao, ili wapare zifaida zao, haina namna lazima wasipare bila ubonelwa, bila udhwalilifu. Iyo amarqué histoire ya Mwali. Ilazimu leo hata ushiye wa meso ufikiri, uone tarehi iyo. Uelewe mba pvanu alioneka nge wono, idjo djo ike mba kasi djivona indzia ikao mbi wa idunga. Ngopvo baho wa siasa Mohamed Hassan Ali. Afanya zo afanya pia harumwa umuri wahe, aonese ifalki ya intsi na isiwa sha Mwali. Akana fonction ndibwavu rahana zaho, naye azilishi hawanile faida ya Mwali. Yule usomesa siasa. Wona indzia wonesa, uone mba pvanu ulawa harumwa indzia udjikadre pvanu na meso. Izo wafanya wa Mwali, lazima uelewe mba Mwali kawasidjiviwa. Wa Mwali wataambiha, wa Mwali wasikitia, wa Mwali ngwataambihao. Lisha, wakati ngo pvapvo. Wakati ngo pvapvo, wa Mwali watsodjuwa wone mba ngwauswa minu, mana il n'est jamais trop tard pour mieux faire. Usidja ntete na umsafara mdziro wa zala utriyao ikao amba kausina issue. Neka tsi nde duniani hunu, certainement nde kiyama, be ngopvo pvahanu mba mtsosikwa. Mtso rendre compte ndziro. Lisha. Wa mwanyaho mtiti undjo djuwa nke mwana ho nde nurongodzao. Wami tsifanya siasa modja na wawe. Ngamdjo rika likoli modja. Ngamtambio mba mengoni mwe wana wasoma likoli ya Mohamed Hassan Ali ya siasa, ndo walio na isiwa sha Mwali leo, washirumao, namna wapvendza namna tamani. Wakati kamba wami na wanyu rika harumwa mbwana modja, rikorongoa zimbi ze wandru wakozendesa harumwa intsi na harumwa isiwa shinu. Rika modja harumwa mabundjio mengi ya shidzani na upvenufu, haudhira nso ndrongo dja mazinu. Wami tsina ukentsi na ruwa mana, pvapvo mutrahi Mwali mumtrahi nami, na mtsinomba nafasi. Ngona pvanu ta meso uyelewe amba ngorego jukumu ndibwavu. Jukumu laho, ne wandru walio karibuni mwaho, be ngorego jukumu la wa Mwali, ikao amba wao kawakubali yezi yaho. Wala wao kawatsahuwa suku kotsahuwa. Iwe ngena wa uharaya, ngo warenge décision ndziro, ikao amba nge tsindzao itwama ye maesha yao na ye wana wao. Amdjoma ngodjo ndrongo ndrongo, mana ngodjo wakati wakana ezi na signature wakanazo, na ezi mwayi wakanazo, namna kwaendesa. Ufanya shuwa ufikiri mba utsovuka weke waho, Upare faida zile wekwaho na wandru wangamie. Leo udja udjitria harumwa libosi linu kusidjuwa lawa, kusidjuwa wa avancer. Il est encore temps. Gouverneur Fazili, nguna ushashi harumwa lera 24 ufikiri kwa leo, wazungu ngwala ni porte de conseil. Uone, wandru hima asubuhi, wakemba udjivuru harumwa zindrongo zinu. Ngamrongoa sababu yaka mdjomba na, mana de wao de mana ndrongo zinu zafanywa. Mana de wao de mana Azali awaswili harumwa zindrongo zinu. Mana de wao de mana Azali afanyao pia taratibu hata ahini wa Mwali faida zao. Mana de wao ukubali. Ngamrongoa mba wakati Président Azali apare fikira ubaki mba, abaki harumwa eza silawe, ahiri ma vice-président wahe. Basi ma vice-président wahe mengoni mwao, vice-président Ngazidja na Ndzuwani, wamwambia alishe ndrongo iyo be ntsi yatru ila harumwa udziro, raha shonda kashapvo na usijabwa, ndini, shonda shangina shidziro. Ambe basi, hata karina ubahatisha, karina utantara ngano kasikiri kazakiri, karasi karina ulisha. Mana elewa mba atsodjuwa fanya zimwaye pia. Atsorumia mwaye za mapesa. Atsorumia mwaye za mahakama. Atsorumia mwaye za jeshi. Ne awaswilishe ndrongo zo. Udjoka uevite wa Mwali na Komori taabu na mashaka ya ufungwa na ububulwa na ulowa. Neka ukao hara kwa kubali ndrongo zinu. Be uhimilia, uzimi, uzisaidia, tasi rwaswili pvanu. I complicité yaho de waswilisha ndrongo zinu. Neka wawo iko ukao hara, nkodo idjoka ilala. Basi wandru wafungwa bure. Wandru wahodzwa bure. Wavundzwa ziningo bure. Hata waulawa. Ilazimu udjuwe mba nguna responsabilité. Tsena responsabilité shashi. Mana nguna complicité. Na complicité iyo paye. Wahilala nguku. Ngofikiri mwa mwanadamu ilazimu waulawe, adziwe, wadjamaa zahe wasidjuwe, asiwoswe asidjuwe na zingu, ngono mba iyo haki. Ngorugunu kaika mdjamaa zaho udjo kubali. Basi idjoke mwana au wawe yaho. Mana ndi mkubali ndrongo, ikao mba kasistahiki. Zalawana ne malezi yatru ya ntsi. Yalawana ne Uislamu. Mana ndi mtsangiya ufikira djamaa zo. Mana tu uhafilia ngotsaho mapesa. Mana uhafilia tu ngotsaho magari mazuri. Mana uhafilia tu ngotsaho numéro téléphone za million. Mana uhafilia tu ngotsaho bashe avion. Mana uhafilia tu ngotsaho ero gouverneur. Mana uhafilia tu ngono nde apvasa kusiona imeso yaho. Kusiona meso ya wana waho. Kusiona meso ya duniani yaho. Kusiona meso ya kiyama yaho. Wa mwanadamu titi. Basi tahadhari. Ngono ushashi wa siku lera 24 ufikiri. Wasi karisi d'accord. Niruhambia ulishe pendant qu'il est encore temps. Wala kusuweke. Nguna ma lieutenant usaribiao, au wao wasaribiao, au msaribianao. Ngamnungo hauzu. Wasaribiao, au wao usaribiao, au msaribianao. Na inge sikitisha, usina nge sikitisha halisi mana, tsiwahi tsizonga ngamzerege. Wani msomo likoli moja. Likoli mwa isoma de na isoma. Ya kundwa tu mtukufu Mungu amlaze pvanu pvo mwa midasanani. Mana ndi mfanya ndrongo zinu. Fazuli, Biarifi, Shabuhani, tsifanya mabundjuli mangapvi na wani. Ya ubenufu, ya shidzani, ya urongole Komori, ya urongole Mwali, ya wanilia. Amdjo ndrongo nyengi zanyu. Na muhade wao kosi mdjuwani. Mana nifanya namnani. Siku ile mkorongo wa zile mba indrini, leo mana nifanya kinyume yazo mwarongo. Mana ndi mwaswili harumwa daraja iyo. Mana ndi mwashuka pvontsi qualité iyo. Mana ndi, mana ndi, mana ndi. Amna masala mengi mdjudiso. Roho zanyu nge zahabi. Zifu. Ankili zanyu nge zahabi. Zifu. Mbwana mwazona pia muzirendeni. Muzingamiza. Mana ndi mfanya namna inu. Mana ndi nde wanyu. Mana ndi ni leo mulio qualité iyo. Hali pvale sala kusikile mkade qualité no be mkodjidhamisa. Hali pvanu wanyu mubudzu hade leo mana ndi ni ndia mudzudzani. E masala ikao mdru dabula hera inshi na wanyu nge djudiso. Namlishe. Ngamwambio na djiku namlishe. Wami ngamstahiki nimwambieni raha na wandru pia. Mana wami sidjangadje kor e amar mwa bwana inu rangu mwana. Na ngomdjuo. Tsifanya ndrongo nyengi na wanyu ngomdjuo. Mana ndini. Tsisi mreconnaisseni. Ba isha wandru wabaki ngwaono amba labda wanyu mkana mlera ngwali mkodjidzia, dua msisi mreconnaisseni. Jusqu'à meso, ntsodjua ni duale, ntsodjua ni mpardonneni. Vous êtes les miens, politiquement, na mlishe mdje. Mwali ngina besoin na wanyu. Mwali mvote ni madéputé mara ngapvi sha bwana. Mwali vote député mara ngapvi, Biarif. Mwende mara ngapvi ma ministre. Fazul vote mara ngapvi besha ndrabo. Murenge jukumu mara ngapvi akiswa de i Mwali. Mupara faida ngapvi akiswa de i Mwali. Mana lilo muripvao zinu. Mange mulipvao Mwali zinu. Ngofikiri mwa basi ngeri stahiki ukamwe ike swamba yande mali wa muripvao. Après tant d'années za sacrifice. Namlishe. Namlishe bana shahada lorengwa kabla raha imauti kaja. Lera wa Komori no wa Mwali wadjo pvatsuha. Ata washindi warenge yezi inu. Itsoka trop tard ya nyudja utasoma mtso rendre des comptes ndziro. Nasi amini mba karasi ndatwama. Kwezi, ngamumrongodzoni wanyu wananyangu waho wadjomba wangu, be wanyu mabeya langu, baisha tsihamaha, be ya siasa mana somo likoli moja ya siasa, zo mfanya kasilolana na izo mwasoma harumwa siasa. Kwezi, ngomtsikao jukumu ndibwavu, rana namna mfikiri u. Ngomfikiri mba neka wa Mwali wa uduala. Wa Mwali wa kwasina problème. Beta baisha wa Mwali wa uduala. Mnyezi Mungu uduala. Kila mmoja harumwasi atsonda diswe dhwamana zahe. Miheso. Zanyu zitsoka ndziro. Wala kamna rongo mba kaka mwahambilwa. Abulhera mwambiyani à la veille ya imanda yo koma. Mlishe. Yo itosho. Wabaki wao ngwariao zinafsi zao. Ngwariao roho zao. Kawashinda ububulwa na ufungwa na uhedzwa na ushipvidzwa. Wami sina haja, mtsodjo munifanye zo mtsahao. Wanyu mshindidza. Ndo washindidza ifanya zo wapvendza. Zahe kamna ntatisi zo tsirongoa na mimi mzirongoa. Neka ngamna nguvu zangu, ngamna akili yangu, ngamdjo tsende ho ntsahao, kapvatsi mndru ashinda nibehani. Kwezi, wasingere pvanu tsoshinda swami wakati ya lazimu. Be wakati wa ipvira, ritso demande compte nazo, ritso demande inamna ya stahiki. Wa Mwali ngamwambioni. Wanyu udjitumia maba. Wanyu mwe hamla ndo kamkia. Intsi inu itrilwa heni. Shisiwa shinu shitrilwa heni. Wandru wana wahena mwambiani, watsimbi maha 20 ya umanisa i Mwali na wa Mwali. Warimanisa wasi na wasi. Wandru na watangula mwambiani wapvo, warenge pvandza la maha 20 ya upanga i wandru wa midji ya Mbali na Ifumboni, hau wamanisa na wa Fumboni, hau tunga ndrabo, hau kadza wandru ndrabo, hau towa lafudhi za ndrabo, ile washinde wafanye namna wamanise Ifumboni na imidji ya baki. Ile kemba wandru wa Fumboni wao kapvendza midji ya baki, na wandru wa midji ya baki kapvendza wandru wa Fumboni. Ama wanyu mkubali mwelo mba zo kweli. Kamwafanya analyse, kamwatsaha mwadjuwa, kamwa demande explication, kamwatsaha mwadjuwa mba zinu kweli ndrabo, mkubali tu hau udhwaifu wanyu ngomwendeleao. Pvapvo pvapvo harumwa Ifumboni, wangia mira ha mira harumwa mira ya Fumboni. Waeledza wandru wa Fumboni, amba wandru wa Moni mwa mdjo kampvendzeni. Waomonte wandru wote waelewa amba pvapvo zo kweli, bila utsaha djo kweli, au wadjo mba zo ndrabo, ngwaendeleao. Leo Mwali ibaki twabaka, ende twabaka, twabaka. Itsambalia. Walidju kawatsahono wa Fumboni, wa Fumboni, warongoa amba wadjingu waremao, wariposteo, wa Fumboni pvapvo pvapvo, wale wa Moni mwa mdji, wale mira ngina, ritulwa harumwa msadjadja, ile rimaniswe, na iyo nde rimulwa amba diviser pour mieux régner. Mana ndini zadja namna iyo. Mana kwezo ndo nwamwambiani wo pvapvo. Na wangina washangilia mabavuni. Wao nomba wandru washindana nao harumwa idaraja za siasa. Harumwa i Mwali, nde wandru min wa Fumboni particulièrement la Moni mwa mdji. Inamna ukiwa idjo shinda ruwabandzusa harumwa zimbwana zinu, ruwasuwa wakaliza zitabo zinu, ruwamanise, na iwamasi wabaki. Wala pvapvo, na imidji yabaki, na imira yabaki. Wala pvapvo tsisoro kwamba wandru wao pia wandru wema. La. Uwo wandru wayi. Tsena wao wengi. Be wao wandru wayi waungwa partout. Harumwa imira yabaki na harumwa imidji yabaki. Djaibu harumwa imidji yabaki ngopvo wema. Ngopvo na wanyu. Kwezi, pvanu mwambia nanu gendarmerie, gari la gendarmerie ngiri pvela mwe porte yangu ndjo djuwa ndrengwa en direct. Be tsi sina haja, watsudjuwa ndrengwa pviro, bapvo mbapvo na sikinyota zao na zilongo zao, be tsi sina haja, watsudjuwa ndrengwa. Kwezi, affaire ino, itsongeza amba leo, wandru kawashinda waelewana. Wandru kawashinda waelewana, washinda tsanganisa fikira, waanilie Imwali na zaki zayo. Udziro uwo, umkinisha hata ufanya sababu ya ukamba leo, Imwali nge pvwadjala. Mwali nge pvwadjala, kaisi sika, Mwali nge pvwadjala, kaisi rongoa, Mwali kaisi na ngo hendesa. Iyo nde sababu yatsongeza rawaswili harumwa situation inu. Basi naritahadhari, rielewe amba wandru harumwa ni sawa wao, kawasitashi hayi. Na rwadzise mabanga maha 20, mwafanya politique ya maha 20. Sha pvanu ka député maha mingapvi? Amudiso. Uvotwa maha mingapvi député, hata uretraité député, nguvotwa député tu. Ndrongo ndrini particulier ifanya, harumwa mdji wa Fomboni. Harumwa Imwali Rabuzi. Harumwa Ifomboni. Basi harumwa lidjera la udju. Ufanya indrini, wandru wa ntsini hunu kawaifanya. Nambie particulier, s'il vous plaît. Ngerambia no kasidiana, nambie particulier. Na campagne ya kama wandru wayi. Ufanya ndrongo ndrini particulier. Mama kisa mutse biari fo, ufanya ndrongo ndrini particulier. Nambie ndrongo ifanya particulier harumwa mdji wa Nyumashuwa. Ho pia hatru wasuka, ho pia ngena djuma zatru pia ho na nanyatru. Ndrongo ndrini particulier ifanya Nyumashuwa. Hata wandru wa Fomboni kawaifanya. Ho mwa matswaswili ufanya ndrini particulier. Mbwa ngoma, hata mndru wa Fomboni kaifanya. Ntsudja mrenge shisiwa shatru, manisa wa Mwali, manisa wa Fomboni na wa midji yangina, mira ya Fomboni, mira yangina, mdja mketsi ngumkaliza wandru mdrabu tu na mfanya ndrini, kamnambia mfanya ndrini particulier. Donc, mwedja mwashinda mwaerese la haine. Vous avez installé la haine entre les Mohéliens. Iyo nde tu ndrongo mwashinda mwaifanya. Basi iyo mtsola mwedjifari siku ya kiyama, Mwenyezi Mungu amanisa wandru. Hata ntsi kaisina mndru wa irongolia. Hata ntsi kaisina mndru wa iwanilia. Wandru pia wo, kila mndru nge mtru mnyahe. Pare mdjo mwaswili. Effectivement mwaswili. Stratégie yanyu ya politique yanyu, ipe mwaswili. Bravo. Après, résultat tseno Mwali, ngeregeo 30 ans en arrière. Gouverneur adungo nunua muhogo na madjimbi na mbuzi na uzibelea wandru wenda kotesha Beit Salama na ubelea ndino Putu tsidji habi na ndini. Kudi pvandra waswili, wakati karukana président. Ewa. Responsabilité za nani? À qui la faute? Faute ya hani? Be wanyu wa Mwali wadjao ngomna responsabilité. Mu marche, kamwarumia ankili zanyu, kamwarumia hikima zanyu. Hata Mwenyezi Mungu yakapvendze mndru kasirumia ankili yahe. I défi ya ribaki ya leo, c'est de nous réconcilier. Risangane, wa Mwali mkono kwa mkono, wa Fomboni mkono kwa mkono. Rizungue Mwali yatru. Risenge Mwali yatru ra, wa wandru kasi stahiki, wadjadunga urumanisa, waipara faida za kinafsia zao. Ngeri pvanu taabu za gashi mara ngapi? Ngeri pvanu taabu za essence mara ngapi? Ngeri pvanu taabu za gashi mara ngapi? Taabu za port, kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Wandru wafanya ndrini? Mupara wake warongoa suku. Ils s'en foutent pas mal. Zidjirwa harumwa shisiwa sha Mwali. Ewa. Mara ngapi namwambiani mtahadhari? Mara ngapi namwambiani mtahadhari, mtsoregea mamregeo. Tsaka candidat wami. Tsimwambiani mara ngapi mumbawe Azali. Tsimwambiani mara ngapi ama namvote wanu pia ila mwa matswaswili. Munikia, mumsuruneme ari ibawe watiti. Ewa, bawe watiti. Kamnambia mndru mtiti modja mfanya mlibwavu. Namnambie yo, nena mzunge gari. Modja tumba waya kamtiti mfanya mlibwavu. Kamwaelewa wandru wa Ndzuwani. Mufikiri mba matswaswili ndadjana autonomie, ndadjana tournante, mapesa akoya tono, na ufanya mavule, mkofikiri mba yali yahe, muamini. Kamwaelewa mba rifanya mbwana. Kamwaelewa mba ngopvo wandru wafa. Wala tsa Salamani Mngu na waremwa, wala dze pvanu pvwemwa. Waulawa, harumwa imbwana inu. Kamwaelewa zo pia mdja mswali twaru matswaswili da mba uni sijini wa ida djani na tuwa ni nafanya. Azifanya djedje. Wandru wa Ndzuwani. Waluko rambia ari Sambi da ribaezi. Sharia si sharia baezi. Sambi amba Ikililu yezi mwandzani wahe. Yo, kardinal jwa ha. Be da ribaezi mbwana ya wana ilu ya masharia. Yo le mana lo kasi na capacité za ushinda udje wanila mana kawaelewa masharia. Shiwapva fursa ya uruma yezi, 2026, pvanu le, 2021 le 26. Waelewa mba zile ndrongo tu zile ndrongo za Sambi, Sambi kao basi. Wadjadji piégé. Alors que, Neka wakaamini amba ile droit constitutionnel, uri namna wasi rakara waamini. Basi ridjoka leo Azali atulwa harumwa difficulté. Baisha ngedze siku mbili au ndraru, udena masamba kangedza mwaha, idjoka lawa. Be leo karisi harumwa habari za Komori, harumwa habari za Mwali. Wa Mwali namlishe ulia ya ndrabo. Na udjisikinidza ya ndrabo. Na udjiluluma ya ndrabo. Ngoma responsable, au ngomna responsabilité passive, harumwa ze habari zidjiriwa sha Mwali. Vous avez toujours le choix ya uchoisi, na ni choisi de wapvewu. Wa ni choisi de wakasina ifaida ne Mwali. Ngo hari wandru. Leo, à la veille ya indini mandat ya Mohamed Fazul ukoma. Ngo hari. Zindjema ndjema zo za kama président. Ngezi hari Ikililu. Takarisi djuwa mange Mwali pvanu kasi pvanu nge Komori au nge hari. Nge hari. Vice-président Fouadi. Nge hari. Vice-président Masundi. Nge hari. Gouverneur Mohamed Said. Nge hari. Piya wa dzama, dzama, dzama. Leo mrenge Mwali ngo imubadilisa ha Mohamed mbili. Yahela Mohamed Said, yahela Mohamed Fazul, wala karsuna ndrongo. Wandru wao les résultats zao, nge sawa. Harumwa émancipation isiwa sha Mwali, ne développement isiwa sha Mwali. Donc, kama Mohamed Said amshili Mohamed Fazul nungu moja. Donc, kamba imapesa ya Mwali yako yarenga, koka contrepartie, baisha ya ukomiki au ya bêtise be koka. Climatiseur 20, 30, 40, 100, ngezilao gouvernorat, building, baisha kazina urumilwa piya, be station ngezibao. Mento, 1 million, 2 millions, be ngo wao. Ah, mahaburi ya singi, ngono ndrongo, pareil, shikombe, ngono ndrongo. Baisha zile lahama pesa rengo kasikitia be, ngono mwana. Ema swazili, nungu ndi nudjo na tumo dja hamba mali yo da ifanya. Wengere go piya. Yo nde tafauti ilio mkiya ndo wadongo rongo wao wali na wa comparer. Be harumwa o comparaison mndru nge unomba Mohamed Said. Akana mwa intelligence baisha mtiti. Wa utsaha unese mwana webo. Imwali piya. Wadjirisa i travaux publics, wadjirisa mibani, wadjirisa o piya, o piya piya. Magari ya sirikali piya, ngo shuku ngo rengo tu, uba mro wa tsaha mlidza, mlidza. Contrepartie Mwali parandi. Tule dzina mba gouverneur dungo runu waziri na wazibele Ngazidja. Basi wasi kasikubali ndrongo za nizo. Yo limana rongomba wasi wa Mwali. Ngeri na responsabilité. Basi lazima ufanye ndini. Lazima ufanye ndini. Wasi kasi obligé kene wandru warteza usheri. Kasi obligé kene wandru wariboni yao. Kasi obligé kene wandru waripo lana. Kasi obligé kene wandru wao. Wandru wafanya ndrongo zo lazima rilike hambali na wao. Mana ngwarikasiriu. Basi nikarika, ridjipuka manisa na watsoka fahamu wanani. Na mnami watsoka fahamu wanani. Kasi dja harumwa shughuli la mndru. Ahidja dahoni tisi kasi nlaulia. Ha? Ande ula ndrongo za sifanya urta samona. Adja mkirini ti nino. Ngetsa tangulie karakubali. Yo ke président wanani? Kamnyeleza. Yo wana yo non-violence, iridjo irumia pvanu, yo tsoka arme bwabra na arme atomique zilio. Mana wanyu ne labda ngomdjivi wao, na zimbi mrendo wao. Na mnambi wanyu wanadamu mdjedje, nesha mdjedje mkubali ndrongo mbi uride zino. Na mnambi, na mnambi. Na mtafadhali mnishe. Be wasi kasi stahiki rike harumwa ntsi uride ino. Ntsi kayisina tandru wafikiri, wayifikiria, wayiwanilia, wayipvendzao. Ino ntsi djedje. Na mlishe sa. Wanyi djao Mwali kamkia. Mwahela mbi unda mbi zangina. Wanalio damu wali wanafanya siasa, wadjuwa siasa wa kweli. Waonesa uadilifu waka da, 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 da. Mswalisi watu de wao. Wandru kama warenda Mwali nayi. Mtafadhali. Na mlishe mwende kwa mana zanyu zo, il est temps. Meso indao Mnyezi Mungu atsudjalia ha dharba, wudjiri mabadilio ya dharba, ile ridjorenge imwali yatru, bali tana yentsi yatru. Be, karina ushira nisa Mwali, harumwa maraya kawaselewa tandrongo, kawasidjuwa za haki zao, kawasidjuwa zo tsi za hao, wakubali ukila ndrongo. Lazima kena Mwali ya meso ritsa, kena wa Mwali wafikiriu. Walio na hikima, walio na analizi, walio na nkili, wadjitamuka amastehi, bila umenya, bila ufanya ndrongo tsi izo, ile Mwali ibarikishe. Bele kamba ko Mwali mdao uri magodzi mwa ipura, ule mdeo uri mwa ipura, mdeo uri masusu. Kande kadja, Mwali kanonda pvanu. Na mtafadhali, rangu meso rege hawa ya nyumeni yangina. Ukubali bila ankili, ukubali bila analyse, ukubali bila fikira, yo hasara. Wasi ngeri ma responsable. Msoro kama kamwa vote, zi vote zi kohesabilwa poro na bulletin na ze. Zo kamwa vote. Za kuli za djaya zinu. Neka mkamu zahara. Ridjwa Silvana. Nde, ngomlongo tu, ngomdau tu, ngomdau tu. Mtelelesa. Leo ridja para mwa situation. Kila mndru ngena responsabilité zahe. Ngomlongo ngwari kamsona opposition, opposition ni nani? Opposition tsi ndo wami na Ukacha na Mwibaka na Sharifu na Arshad basi, na wangina. Opposition wandru kinyume siasa. Basi rikari kotsanganya, ngomlongo shina rihundze. Ngomfikiri amba Ukacha na Bulari na Arshad na président Bwafiri na wao, na wao, na wao. Ritsoshinda ribudzuze zilongo zilo kwatru. Zosi kweli, ngomonao ndzozi. Opposition wandru kinyume sirikali. Wase kinyume sirikali, neka ritsanganya. Ngopvo waongozao i wandru wa opposition sirikali. Ndo wandru wa muwafiki luma ndo opposition. Ndo wase ndo wafanya opposition. Rawasi maraya kinyume, rawao madhwamana wa swarifu ya opposition, yo ritsanganyisa opposition. Ha opposition ikasona, nani kamsona, nyi ngeri monami. Mara ngapi ra lancer appel. Mufanye ndini. Parking ya 2 ans. Rilancer appel, on doit se préparer. Mkari. Risser, abino, gendarmerie, kautiji, mfumo tiji, siku ngapi, rilala. Mufanye ndini. Kontsongoro watu opposition, opposition ni nani? Kairi ngayi mkono ngwa le leader de l'opposition, ridjo ngayi mba wao nusia wanu. Bema nuka opposition konfikiri wasi tsi ma extraterrestre. Wasi tsi ma Superman. Mana tamni katika Superman, djoka mission tsifanywe, kwa mtatu sa msaadamu. Djoka tsifanywe zungu ya zale musifanywe. Wa Komori na wa mwalo kampe. Donc Superman. Ngamna besoin nani, nani ngamna besoin nani. Voilà. Kila mndru ngena besoin na mnye reconstruire intsi. Ritoa harumwa ndinu. Kwezi wa Mwali. Wa Mwali, ngeringiyo imeso. Meso ikafsi mndru idjuo namna idjoka. Imeso itso djo ikemba yezi ya shufudjari, isaidia ufudjari ulio harumwa intsi inu, ne ibaki harumwa iza tanafu za kinafsia, itso djo ibaki. Kasi djua, Mungu ndadjua. Be itso djo ilawe imeso iyo. Djaibu djo djo ile badameso, au mfumo djo mwezi djo mahani. Ngeri lazimu si waridjipange. Ngeri djipanga udjedje. Nasi ngeri mana wasi na wasi, Walidju na Fomboni. Ngeri mana wasi na wasi wa Fomboni na wa munu mwa mdji. Ritsoshinda renge ntsi djedje. Na lishe umani. Ngamna si appel ni bovu. Harumwa wandru wakubalu amba wao Mwali. Kila mdji walio na kila mra walio. Ensemble na ronane rirendasi iswa shatru. Rirendasi iswa shatru mana muhima nguwa. Ngamdjo mauru pia tsi ndo wale haba complexe iyo. Ni ya supériorité, neka mndru wa Fomboni, ni ya infériorité, neka mndru Alidju, au vice versa. Ngopvo wandru baisha washashi waaminu amba wasi sawasawa mbeli za sharia. Wasi sawasawa, harumwa zi droit na harumwa zi devoir. Ritsodjuwa rifanye combat sawa pour l'intérêt ya ntsi yatru. Au swa shatru hususwan. Wandru wanyu ngamhutadjioni. Na mbenuhe wakati upara. Risibaki ta ndrongoo zadja, radja rapara sena amba wandru wale ndo wadja waregee. Be iyo tsi kamba rafanya hazi ya bure. Kwezi, ngeri ngiyo emeso, yezi tsodjuwe kena hapva bundziro tsena. Za kwamba mwanadamu nka irongela usakara yuka ndziro. Ezino, mndru nge dami uri nge na harumwa, nge harumwa sakaratil mauti. Halafu yoka peu, vutsa maba, vutsa rota. Mndru wa peu kange foe kana mnayo, ufukua. Yezi nge fukua. Alhala yezi nge fukua. Azali atsodjuwa alawa harimwa yezino amba atolwa sa nguvu. Atsodjuwa alawa amba alemwa roho yahe. Na ridjipréparé. Mana kasi mitsora pvana pasi, wandru watambishe Mwali no warepvire bavuni hata waswili. Ilazimu wapvira harimwa mapvinda tukozi wange Bonovo. Au wasile waswili pvanu. Na ridjipange, risiriye, ngopvo muhima. Ewa ngopvo muhima. Kwezi wa Mwali, Imwali rifikiriyao meso. Tsi nde Mwali yapvira harumwa zi Mwali zapvira piya. Ngamtsaho wa Mwali murudungao mawatwani mlio harumwa ikomba inu. Rangu leo kamsi parler ndrongo za autonomie tsena. Ngeritsaho fédération ya kweli. Ipvao zisiwa ndini état fédéral za kweli, wa administrer zisiwa zao ha kweli. Harumwa zindrongo ziritafautisha wasi ne masiwa baki. Iritsanganise harumwa i fédération, harumwa zindrongo rilio na umoja wa i masiwa, bahari, ha? La monnaie, idini. Ndrongo zilio umoja, ritsanganise harumwa yezi ya idaula. Be pvuke yezi ya ishisiwa, ikene fursa yendesa harumwa ndrongo kamba ziritafautisha, kila mndru aswarifu zindrongo zahe. Mndru asarifilwe harumwa fikira ya mnyahe. Mana wasi baisha wasi ntsi moja, dini moja, wananya, djemaza, piya zo mrongo wao. Be ngerina namna tafauti ya ufikiri na uamini. Nkao mbe lazima ritene compte harumwa i Mwali ya meso. Yo nde mana harumwa zilera na wakati djao, neka mafudjaru wa daula walio harumwa intsi inu kawala, wa continue ufanya zifudjaru zao, wanirenge, tsidjuwa, wandangamidza pvanu, tsidjuwa, wandru wadjuwa ube neka ngeri hayi ngeri namo, ritsoandisa umnanusiani, imishindzi fikiru, yande harumwa idaula wasi aminu wasi rabaki. Mana karisa ngo djuzubiye pare mba pvasa pvasa karadjipanga, ilazimu ridjipange. Nami, ngam tayari, nike harumwa umtanguli wa zindrongo zo neka wa Mwali wa kweli, mkubali, munu pva umtangulio wa isiwa sha Mwali harumwa zindrongo za udjo urengeleza i Mwali yatru ya meso. Kwezi, tsina ulisha urongwa, ngamu mutadjioni, djabu wanyu munu hutadjiao. Mwali ngeri utadjiao wontsi ili djariunde. Tsina umalidza bila tsarongowa zinu. Rika harumwa wakati ya covid, karapara hadisi, harumwa umfarikisho dunia wa bakwatru, batru, mdjombatru, vale watru, kila sina mna mdjo pvendza, Mohamed Hassan Ali, ikao amba waye afanya mbwana nyengi, awanile Mwali inu ha nguvu, ngamrengo tsena mregeo, wandru wadjutsa i contester, be c'est la réalité, i Komori, mishindzi ya Komori yanu, inu ya falki, ya imbwana, ya bingwa na wa Mwali, rangu Parti Blanc, hata RDFPC, hata Aridje, ikao amba i conception inu na fikira inu, inu fikira ikao amba ilolana na wao, hasibabu ya kamba wakati ti wakofikiri namna udjuka mishindzi ya wahifadhi. I force ya Ndzuwani idje aussi parce que i population yao yo nyengi, imbwana lera wadja wangia harumwa imbwana ipeze, yo kapvwatsi mndru ashinda inie. Be wao wao wadja wangia harumwa zindrongo wavoroga. Donc, un moins un est égal à zéro. Baisha ngamnamba keno djwa ke zéro. Swafi, be ilazimu wadjirachete mana wao wao ndo wangamidza zindrongo zinu mana ndo handisa lifitina na sambi, irudi wao ndo wadja wakubali zindrongo zinu Azali azifanyao, kwasihima, wadjuwa, wa centre ball, idjuwa rangia harumwa i terrain. Be yo sele djoni samba mwalo ine, ngom, kamsina halatu ya masuala lo, mana namdjuwa Mwali, tsina mwambioni hadjukumu kie, yezi kakanda Ndzuwani, keno dja Mwali. Wanu mndru ana urongoa amba Ndzuwani wala tsa uturu yao, itsodja iruke, idje 2026, vavo wanyu ngomdjitrompeo. Keno kana mna imbwana, lazima udjangaje. Be Wandzuwani namdone coup d'envoi, rione ka attitude ya Mwali wadjo ivinga. Kwezi wa Mwali, ndo ukamba i Mwali nge orphelin. I Mwali kaisina shitswa, kaisina référence. Mwali nge i hitima wa umfarikisho dunia wa Mohamed Hassan Ali, nge vidinjenge harumwa siasa yatru. Mana wandru wanamwambia nimba wadjudjuwa warongoa amba mzenge vavo nge kio nungo rongoao. Apvasa no tawa utsoona amba kasi, vavo sha nge libre, nezo pia kava uno wakofanya ndrongo zo. Wo msiba mibwavu. Vraiment, ngesikishao swafi amba unambia zo bangu, marenge. Mwali kesi lazima yatangulwa na Ferere, Mwali no isiwa sha mbwana, mana utiti wa ishisiwa na ushashi wanadamu, yo tsongeza masiwa baki wa wabonea. Vavo ilazimu wapare wandru, wadjushinda wawanilie. Ridja rirenge wandru, maferere ndo watangulisa, warongoa ngwaria kudja wafungwa. Basi Salami wafungwa rende. Wako tsa utangulie mbwana, utsa utangulie ntsi, urie ubali, urie ufungwa. Wako stahiki watangulia. Tsa pvanu wa ukentsi, utsa pvanu nde wana ngina pvanu watsa wakentsi. Donc, iyo risidwale. Référence nani. Be ngamrongoa wanu mba Mwali kavundzishwa tu na Mohamed Hassan Ali. Mwali pvungutswa na wandru waili wangina ndjo warongoa wanu, ikao mba wao kila mndru ngena zi qualité zahe na zi défaut zahe namna mwanadamu. Be, Mwali watso regretter wandru wao. Tsena namwe makio mke. Baanda Mohamed Hassan Ali, i Mwali ivundzishiwa na Swalihi Mmadi. Mungu namrehemu amladze pvanu umwa. Swalihi Mmadi yo, akodjana na mawasusu mba mndru wapvendza sirikali. Be force yahe ndo kamba baisha nge sirikalini, akodjua rongoza ye sirikali. Na iyo kokiri. Swalihi Mmadi kadjo kana amwa ke sirikalini, nyungu za gashi zile zike pvala zidongo dhiliha. Adjo pveze personnalité yahe ya sirikali, arongoze ya sirikali, baisha président nde nani adjo mrongoza. Naye idjo djo ipase. Donc, aka harumwa ye sirikali, baisha sirikali kukana faiblesse za urenda Mwali nayi, be Swalihi akodjo wakati, ahifadhwi Mwali, hayi personnalité yahe. Ehe, wani. Fazuli. Biarifi. Shabuhani. Donc, linde mwifanya mwifadhwi wa Mwali. Ntelele sango mdao. Mungu namrehemu amladze maroma. Mwali ivungusiwa na mndru wangina nde Arifi Mustafa. Yo aka militaire. Akoitu sirikali ata kashena mpaka. Wakati. Be présence yahe pvanu, iko hifadhwi Mwali na ndrongo nyengi. Hususwani ndrongo zapatana na environnement, ndrongo zapatana na criminalité, akosana. Arme, ihifadhwi, ndino, i Mwali. Leo, ndrongo zo kazi wandru wararu wao, walawa, i Mwali ivundzishiwa. Kila suku wa mndru ngodji rongoza na udjambia, i Mwali ivundzishiwa. Kila mmoja wao akana zi qualité zahe. Évidemment, kawaka sawa, harumwa uservi Mwali. Be kila mndru akana zi qualité zahe. Les défauts tsizo tsitsani zidjuwe. Wandru wafa wanu kavumbua défauts zao ndezi, ndrongo ndjema zao. Basi. Leo Mwali ivundzishiwa. Na mnambe mndru ale na jeshi kuu Mwali pvanu. Mparo mkia tango mumdjuo. Sumun bukumun umuyun. Ndrongo ngezi dao. Paharo isongilwe gomolo ta ikome, miro yangilwe ya gomolo ta yakome, bahari gomolo ta ikome. Haya, ndzatu. Kabisa tamra djoro ngwa ndrongo, ndzatu. Wana mvumiliano wa siasa mwaki ya rongo ndi, ngeritelele sawa. Ndzatu. Wakati zo, udjoka ma réaction. Yele mana mba, rivungudzishiwa. Ilazimu ridjizunguhe, nani adjo shinda remplacer wandru wao kila mndru harumwa i domaine yahe. Wao wapvendzao sirikali, nde nani adjo shinda remplacer Swalihi Mmadi, Mungu namrehemu amladze pvanu. Wanyumwani yao mgrade mke magrade walibwavu ma généraux. Nani adjo shinda remplacer Mustafa. Wasi mna umi na isiasa tsauri, rendese Mwali na intsi, nani adjo shinda remplacer Mohamed Hassan Ali. Zo kana ushinda razirenga neka karafanya mba zo référence, karafanya ratsaha rafana na wao, karatsaha rafanya modèle wafanya. Be leo wandru walio na yezi leo walio ma complice wa Azali, warongoa mba wao ndo mrenga référence wa Mohamed Hassan, na warongoa mba fundo, na warongoa kata, be ngwafanyao exactement le contraire ya Mohamed Hassan Ali. Mohamed Hassan Ali aka harumwa lizi ya Swalihi. Yakaya peu uri ndeno, ikoto wa roho ndeno, naye ayiharaya. Ametwa en résidence surveillée, mpaka coup d'État likudja mtwa baba. Arendeni. Longo ruko mba ringo riofungwa, ngo bango saidi ushonga, longo ruko mba ngo riofungwa. Basi pvanu saidi ya kusta pvanu wakentsi. Yo nde mana rongoa mba rivundzishiwa wandru wararu. Kila mndru alio militaire sa waswi narenge référence. Kila mndru alio mndru wapvendza sirikali narenge référence ya Swalihi. Wa militaire narenge référence ya Arifi. Wa siasa narenge référence ya Mohamed Hassan Ali. Zo ndezi icône rilio nazo harumwa utsaha, ritsahe, ridjiplace harumwa zi domaine ndraru zo ikao mba zo stratégique za utsongeza ntsi yende usoni. Kwezi wa Mwali, wakati upara. Wakati upara, ilazimu ridjizunguhe. Ngamdjo maliza na uhambia madhwamana wa siasa na warongozi pvanu. Ngamregeni warongoe. Shefu wao handani, Mohamed Said Fazul. Biarifi Tarmidi. Shabuhani Abdallah. Wanyu mantsibu ya shi wangu harumwa siasa. Fundi watru arisomesa namna ngina. Ngomfanyao namna ngina. Ngamdjilazimisho nidjipve furswa ya ukamba risomo likoli moja, ya ukamba tsifanya siasa na wanyu, ya ukamba tsifungwa, tsidjisakrifia kuswadi wanyu, tsimwanidi yani hata mwaswili, nimrongodzeni. Wala sho tsishindwa. Yo tsi question ya ma, sho tsishindwa. Tsa manque ni respect mana tsirongoa mba nyi wa bantu wangu tadjidjo nke mba nyi wa djomba wangu. Tsimrongodzani. Tsimrongodzani na ye fursa yangu, ye haki yangu. Tsimrongodzani na mlishe. Il est encore temps. Wa Mwali. Na mlishe iho ndrongoo za mafitsi. Za umaniswa. Walidjuwa, Fumbuni, wa Fumbuni, walidjuwa, kutula udjo, kutula ntsini. Ndzazanyu modja. Misomo ya wananyu modja. Mpaharo yanyu modja, miro yanyu, bahari zanyu, ndrongoo zanyu modja, destin yanyu modja. Na msurpasse mafitsi. Lidjo ritsanganye. Wanu fanyao siasa, hususwan mashababi. Basi mazana amdru na utawa shababi, amdru na ungia Libya ko. Msifikiri mba intsi itso endeswa bila siasa. Na mdji intéressé na politiki no. Apvasa dunia nge uri mdji. Mndru ngedjo zipvira wa États-Unis, mndru ngedjo zipvira wa Farantsa, mndru ngedjo zipvira wa kila pvahanu. Na mdji investissa harumwa siasa. Msikentsi tama dja mwafanya uri fulani, adja djipara tu, alala hafla président kashidjuwa tazwa afanyao, adja swali tu amba mandru wahe ndo wandru wa siasa, adja akule na intsi, na isishwa. Na mngie harumwa siasa, mdji préparé, na mngie harumwa marengo ya siasa, na mdji préparé. Imwali inu mwahikiri na mwaihara, itso mhakiyani. Mwahikiri, wahinde mdjodja, mwaiharaya, wahinde mdjodja. Basi ene kaka mwadjipanga. Ene kaka msina notion. Ene kaka mselewa l'histoire politique ya ntsi yanyu. Ene kaka mselewa ta ndrongoo. Ntsoka rude fulani. Ndo muhendeswa na wandru tsi wao. Na mtahadhari. Na mngie harumwa siasa, na muisome. Yo devoir yanyu. Mana ntsi yo trangulwa na wandru na ndo wandru wa siasa. Na mdjipange. Wa Komori. Hususwan wa Mwali, ndo narumudza leo. Ngeri nda harumwa imwali ya meso karisi djuwa, Mungu eko heda djuwa. Be, ngamtsaho mundre miadi. Mba, mbeli pvapvo, rinda pvapvo. Iwandru waruma isiwa sha Mwali nayi. Tsena, neka hapvoteza kweli, neka hapvoteza ndrabo, neka ha nguvu, kauna djuwa tangule Mwali. Ritsofanya djedje, ritsowana nao djedje, na mizinga, na mawe, na masembe ya aha. Stratégie ngizo nyengi, ilazimu ridjipange. Beta iyo ya ukamba ya wana bila urumia hoda, iyo ipase harumwa ntsi nyengi. Ipase Inde na Mahatma Gandhi. Ipase Afrique du Sud na Nelson Mandela. Teri mlemele Mnyezi Mungu aridjibu. Kwezi wa Komori wa Mwali swanu. Ngamna tama na imwali ya meso. Ili mana na djangaji. Na mkene tama ya Bulhairi. Ritsoshinda rahawe. Zitambo zilio harumwa intsi inu rizawe ha mayi udja ha mema. Kwezi wa Komori, wa Mwali, ili nakana biza mwambieni. Imbwana ngendao, wandru ngwadzisao. Pvanu djedje, pvanu djedje, pvanu ndrino, pvanu. Ngeri amini waswa maislamu, ngeri amini. Ngeri amini mba ziduwa ngeri ombao, ngeri amini mba ngeri dhulumishiao, ngeri amini amba Mnyezi Mungu yewana nkodo ya mtiti. Mnyezi Mungu ngonikiyo anulera inu zo ndrongoo wao. Ngodjuo zo zilio rohoni hatru. Wakomori wawana hau hara wao. Wawana hau sudjai wao. Wawana haina mna wakoshinda. Warongoa namna wakoshinda. Zabaki ziubakia. Ridjibu. Haho nde rasusulia. Usilamu urwa miadi. Ama nkodi ya mndru adhulumiwa wado iwa nao. Irupliki yao. Na wasi tsofanya jitihadi wadja uritsahe asibabu yo ilo shindo ridjibu. Wa Mwali mnupliki yao. Mlio hondze, mlio ndani, ha daraja zanyu zontsi pia. Tsilatsa pia umurongo hau mwaniliani. Ngam continue combat ta wasa. Tafsiri moja basi, wa mwombenzani. Wa mfami.